Manja Mohongdi chevadun National Highway akung PHE alang angbong kevak phlot ajok lang chonphun. Himachal Pradesh Kullu District along Albert Bey mesen pen SSB Platoon B Bravo Commandant chepalongdun. Ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition Deopani College pathu aklam along kepamanpon. Unity, Victory and Prosperity Rally 2023, 12 number Phuloni constituency along ta pamanpon. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arlo do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Mirle Dinik Tharpi, tangte pini abirta arju-ik tha. Himachal Pradesh Kullu District along Albert Bey mesen pen SSB Platoon B Bravo Commandant chepalongdun. Lake 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Dokhora Bey arong mekar Prodip Bey lapen Homsera Killingpi atum asopo akibisi Albert Bey alangli arta lake 27, alang pen inut ove kimi angbong pen mesen pen Sastriya Seva Bal Platoon nerkep angbong pen Platoon B mate alangli pen Platoon kethom atum aphan Parade Commandant chepalongdun. Jongpondet sita henone athe non malom akai lake sorkar along pen voreng anghoi aphansi akemangthip akethirthip jongsi doplo tangte joike pen mate mesen pen voreng anghoi chepalongdun un. Non jong sitame lapuson Sastriya Seva Bal along inut ove kimi angbong pen Himachal Pradesh Kullu District along pen Platoon kethom along pen Commandant kachepalongdunlok lake lamso kali. Lasi inut Albert Bey sitame methang ahavar aphan mate Nilip arat aphan birta keme lapen methang arong arup sitame birta keme lapen methang asarpi lapen asarbura aphan adon arap purial hem isi atum aphan sitame birta keme kevanpi thek. Lake pini Nilip rat mate Karbi Anglong arat apharman lo. Lapen alangli kacharli lake kep angdeng Diphu JNV Navodaya School along pensi chepa-unlo. Lapen thu 12 mate ingdeng 12 angdeng abangke Golaghat JNV Navodaya School along pen chepa-unpon. Alangli B.Com angdeng kacharli thu lake Bachelor of Commerce Jorhat along pensi chepa-undun. Alangli akemang SSB mate Defence ahin preparation bomsi 2021 aningkan abangke chepa-undun long pamekalo. Lasi alangli pen Arnam aphan sitame akero pipon. Athe lapuson kadokave Platoon kethom Commandant kepalongdunlok lake Arnam ahirjume lo pusi kachoro alamthe chepaklangpon. Lapen akejutsi alangli pen Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri-pon mate lamthe kachepaklangpon ke lapuson defence sector anatthu Karbi akhei atum sitame jumpiklang lapen kompiklang apotsi methang Karbi akhei atum sitame aphrang anat kengkam kachejorponbom thekji aphan sitame alangli ahin pen pini Karbi Anglong arat aphan than pachinipon. Kardom Karbi Anglong lapen kadokave arat atum. Neli men ke Albert Bey, neli po men ke Prodip Bey, neli pe men ke Homsera Killingpi. Lapen neli rong ke Dokhora Bey arong, Chokihola. Neli class 10 angdeng Navodaya Diphu pensi kepass lo lapen 12 angdeng Navodaya Golaghat pensi ke-unlo. Lapen neli degree B.Com Jorhat pensi neli ke-un. Lapen neli laso defence mate neli laso SSB journey ke lapu-anlo, neli preparation mane physical lapen written preparation ke lapu-anlo, neli laso a-selection ke 2021 aningkan si neli written pidunlo lapen Arnam ahirjume pen laso written along undunsi documentation lapen process do-an, la selection process do-an sitame neli undunsi pachimneng December 16 aningkan neli dak laso achatai, laso training center lake ATC, Ad Hoc Training Center, SSB, Samsi, Kullu District, Himachal Pradesh along neli dak vangsi neli jo pini December 11 anke neli ningkan isi mate pini training ketang passing out parade arni lo. Lapen Arnam ahirjume pen laso achatai lapen laso passing out parade lo neli number 3 platoon a commander kilik pen ajok neli Arnam aphan ta hirjume piparpiklo lapen non kevanji ove kimi atum aphan sitame, Karbi akhei atum aphan sitame, ilitum la defense sector sitame kompiklang. Phai jumpiklang, lasi non emerging lapen non kevanji generation aphan sitame la encouraging pi aphan si neli laso achutai lapen laso platform pen neli lam mansi. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Manja Mohongdi Chowdung National Highway akung PHE alang angbong kevak phlot ajok lang chonphun. Ajat ason ta keklem kecheng ahut jongsi klem pameme mate kanorom ason en pulo tangte ajir keding dundedetji. Sonsi pini niphai 12 porphai 1 ra minute 30 apor Manja Singhason constituency keparlo Mohongdi Chowdung National Highway akung PHE alang angbong kipip tekang menmen kevak dak pen ajok lang chonphun. Adung kedo rat atum kethan ateng ke labangso alang angbong kimi si nangkipip lang. Nonsi chiklo jonni ne anvet lang pusi nangpachinidun. Lapen labangso lang kangbop madu ta thekdun longle, koson pen koson lone ingbopdet aphi si adung arai arat atum sita kethekdun long pusi birta longpon. Non amat ke madu department atum ta humri vangvelang, adung arai atum kethanpon ke keklem kesa-oi potlo puta nangthandun rinti. Oh, mane kangbop ahut ke thekdun-ik he, neli ke jo le he, adung atum ke atum kaprang si jolo, apai padung amat lo. Sita atum nanghanglo, lasi ako nelitum ta nangthekdun longlo. Laso mosi abang ke Dhansiri ta purilo, Singhason ta purilo. Ako EM la mosi si ko ahem adung lo neli ke, neli lo hai lang he. Ahem adung amat lo. Lake ahem lo. Acha, laso alang a-pipe ke lake, ne ke four lane non la four lane bonai bom? Oh, bonai bom nang kan lang lo. Oh, oh. La mane non chot kali, aphrang ta ingbop longlo, la Dhansiri moso la Dilip, Dilip ahem ik he. La lason ke la Dilip na ko ahem iklo ta. Ingbop longlo, la ta non ason athak atum si ba, kehang si bonai bonai le. Tame ako non bari bar kangbop ke la ke koson mo, ke laso kan ke ang ke bonai pani kan he. Acha, anke la jitu la four lane atum non nangchelanglo mante ladak. Ante la non laso jitu la lang pipe kangbop, laso alang pipe kangbop along halapu ahem kanohok abang kopipi amama ahem lo la? Lake itum doni lo. Itum doni lo. Lake Manipur hem lo, aphrang itum hem le. Nokok pani hem le thang thilang he. Nokok hem thilang he. Dali ji jo lang ju do mati. Nelitum ketheklong ateng pulote laso ahem abang ke penang ake mane, oh, oh. Ha, ha. Jo lapu nangpathan-ik na, adi na solo mati. Oh, oh. মানে এইটো পানী ফুটা টাইমতে মই ইনচাৰ্জক খবৰ দিবি, সিহঁতক মানুহকেইটাই কৈছে, সিহঁতে কৈছে, "এই, আমাৰ নম্বৰ নাই" বোলে। অ। নম্বৰ নাই, এনে ইনচাৰ্জ হ'বলৈ কৈছে, নম্বৰ থাকিব লাগে। থাকিব লাগিব। কি হওক? আজি তো কাম কৰি আছে। অ, আজি কাম কৰিছে, মই কৈছে, "মাতি দিয়ক, নহ'লে ঘৰকেইটা অৱস্থা নাই।" অ। মানে নাই, আমি নাজানে বোলে, কিছুমান এইখিনি গুচি যায়, কিছুমান এইখিনি গুচি যায়, এনেকুৱাতো নহয় না। মানে, কিবা, ইনচাৰ্জবিলাক একজন অহা নাই ইয়াত? একজন অহা নাই। আৰু মই ফোন কৰিছোঁ, সেই আগলৈ ইনচাৰ্জবিলাক থাকিলে তেওঁ পঠাই, "এই, আজিতো কোনো দেখা নাই" এনেকুৱা কৈছে। আৰু সিহঁতে কাম কৰা মানুহবিলাক কৈছোঁ, ইনচাৰ্জবিলাকে অলপ মাতি দিয়াচোন, তাতে ফোন নকৰে, ফোন নাই। নম্বৰ নাই। অ, নম্বৰ নাই আমাৰ তাতে, এনেকুৱা কৈছে। এইটো কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো কি কৈছে? হা? কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো কি আছিলে এইটো? মানে? কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো? অ, এইটো সিংহাসন। সিংহাসন। অ। সিংহাসন পৰিছে। আৰু ধনশিৰি পৰে মাজত আৰু। এইটো ফ'ৰ লাইন বিষয়ে আপোনাৰ এইটো ফ'ৰ লাইন মানুহকেইটা কি ৰিকুৱেষ্ট কৰিব? ৰিকুৱেষ্ট কৰিব মানে সিহঁতে আহি কিনি চাই দিয়ে, এনেকুৱা দিনটো কৰি থাকিলে ঘৰতো অৱস্থা বেয়া হ'ব, এতিয়াও বেয়া হৈ আছে, হয়, হয়। চোতাল অৱস্থা নাই এতিয়া, হয়। আৰু বাৰীতে চব বস্তু, হয়, হয়। শাক পাচলি লগাই আছে, হয়, এতিয়াতো অৱস্থাই নাই আৰু এতিয়া। হয়। আপোনাৰ নাম কি আছিলে? চাই দিব, মানদেৱী। মনাদেৱী না? অ, দাদা না? কেমেৰা নাম? ঘৰ মানুহ না? না, অ। অ, বীৰেন। Phuloni pen Longbomon Ingti Kathar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition Deopani College pathu aklam along kepaman pon. Pini Matijong chiklo niphai 11 pen 12 Karbi Lo Charli Jutang Aterang mate thihek pen KLJA atum pen patirpi ponsi Deopani College pathu aklam along ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition kepaman pon. Matijong niphai 11 pen Matijong 12 anini apharman All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition Deopani College pathu aklam along kepaman pon. Jaimek ateng pen adap porphai 7 pen rong ketong lapen porphai 8 pen lama kangthur anparta chikimo ajaimek paruponsi puthot porphai 9 pen 7 All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition Rong Aje lapen Rangsina Sarpo Arani kangpu padopon. Bangso ajaimek along manpeng alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council a-EM mate Education EM Richard Tokbi pen chetongdun. All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition along aterangtin pen nangkachetongdun kadokave terang 12 an nangchetongdun pusi Deopani College a-Principal Boson Rongphar pen pherangke athengno nangpachinidun. Bangso ajaimek along Karbi kan barim, nimso kerung, hirjir ketok, bor-et alun, sansuri kachivung, bapthili ke-ap, kengdongdang, langthe kanghor pen kekat pen danglok ason son kachepate padopon. Jongponme, khei kepareng ponverji aphan pulotangte jutang jubat kepareng verji pulotangte abangphutin a-Karbi along ta arpu do pu mathaponsi lo kacharlibom ariso ejang atum mathaponsi a-college tin along ta cultural team padoponlo. Laso along kedamtang 2014 aningkan college do-an chingvai chingsaiponsi Karbi Lo Charli Jutang Aterang mate KLJA amahang pathekponlo. Talonbom vangbomsi pini anke 2023 Deopani College along ingdeng 7 angdeng talonponbomlo puta pherangke athengno nangpachinidun. Bangso ajaimek along kecho kejun pen danglok lapen ahin ahin pen kevang aterang atum kedo kethak pen danglok anta Karbi Anglong Autonomous Council pen cherap chetodunlo pusi nangpachinidun. Pani College alongsi ingdeng 7 abangke peman ponlonglo tarik 11 lapen tarik 12. Lasi nelitum Central Committee KLJ pen kapingkhat ateng pen nelitum tongsekot pen Reception Committee seng pen nelitum klembom vangbom pen pini abangke nini arni nangletanglo. Si towe delegates kedeng, artist abang kedeng lapen la kadokave mei kangpu lapen tadap rong ketong, flag kangthur lapen competition non mesen pen chunponlo. Lasi Karbi traditional sports lapen culture lapen pilo ho literary writing mokha lahai kadokave chepateponlo. Colleges atum mane osomar atum non ove kimi atum lo kacharli atum talent dopikpik, ketok hirjir semen jumepikpik pen kelun kekan sama aning cheparongpikpik. Labangke nelitum a-college pen abangke Central Committee aphan choro parpiklo. Lason dep 24 Deopani homosti along dak abangke Santipur lapen dak Silonijan laso angkang abangke Karbi abang edonvet ladak ex MAC Borsing Rongpi ahem. Lason adim si lason Karbi ajutang jubat ka-competition abangke dak nangke-host pen monit atum amek prangdak ilitum pindeng sumpot choklim pen rong ketong kedam, procession kedam langmepik. Si alanglitum ta photo nangketulidun lapen nanglangdun prekjak la procession ta highway along tame nan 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 peden me vanglo, photo nangketulidun ekdom mane arsikjik nanglangdun ekdom langmepik ason. Lahai ilitum ajutang abangke ingthir-et mepik pen non abangke KCS atum det kali si non ke la Karbi Lo Charli Jutang Aterang atum ta college along sitame lason a-program kebipon apot ke nelitum abang ning arongponpik. Lasi lason a-program non nangkecherapdun atum aphan neli choro parpiklo, media atum sitame nang-coverage pi apot. Labangso program ha reception committee keseng kecheng lapen chesikbomlo lapen non tumi kecheng lapen non an sitame nang-coverage pidun apot alangtum sitame choro parpiklo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM do-an, MAC do-an, board chairman do-an atum aphan sitame choro parpiklo labangso program aphan, council pen Team Karbi Anglong pen sitame nelitum aphan nangkecherapdun thek apot, Karbi jutang aphan kachinghon thek apot, choro parpiklo, lapen apar pen ladak bikhekoi Nilip lapen Sarupathar lapen dak Deopani homosti. La homosti kethom pen college abangke dak Deopani College anvetlo. Lasi labangso college along me nei, reng nei, chingthur nei pu kamatha pen rat atum sitame Sarupathar, Nilip lapen Deopani pen nangchetongdunpak. Jati amuk pu chipupepin pen, Adivasi, Karbi, Nepali lapen dak pilo ho Okhomia, Lapen jati krehini than dak nangchingrumdun pen labangso program along alir nang alon pidun apot, Depani arat lapen la constituency kethom arat atum sitame kechoro alam pelelo. College abang ke hum krehini nangchetongdunlo. Hum krehini nangchetongdunlo. Si nelitum ning aronglo, Diphu Govt College, Diphu Commerce College, Harlongbi Welingbi College, Bokajan College, Pranab Vidyapith College, lapen dak Eastern Karbi Anglong College, pen Rukasen College, Howraghat College, Waisong Dodi. Thong Nokbe College, Semson Sing Ingti College, Longmirjeng College. Lasi hum krehini an abang ke nangchetongdunlo. Si nelitum hum krehini chetong pen, college ihi ihi pen osomar atum kachetong, jutang jubat kachepachoi along abang ke ning arong meme. Kechengsi chepate ponji lake Semson Sing Ingti College pen Jameson Ingti, lapen phaini adunthu Diphu Commerce College pen. Oh, nangcherapdunlo. Itum Art and Culture IEM, Sir Surjya Rongphar pen alangli pen nelitum Central Committee atum pen Reception Committee chingvai chingsai damlo. Pen alangli pen lead nang-en ponsi nelitum, itum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang along damsi nelitum chingvai damlo. Chingvai dam pen non la kadokave mei kecheng pen non an sitame la kadokave khorcha morcha sitame alanglitum pensi nangpidunbomlo. Nelitum kechini ateng pen Isi kachethan kangtung ahok atpet alam ke lalo, Depani College ladak abang ke alongle chiri krekethom, ene patta along ke seta, geographically langlo puta chiri throk bak si do-i. Amatsi Daden Education EM Jogot Sing Ingti nelitum social freshers meet ahut dak Depani College along vanglo. Halaso si alangli vaidak lapen klarsap pen nangputekanglo. Dak ke college abang ke kunu poide provision ave. Longle bi-ong, nanglitum longle kaprek le chiri noi pulo. Lasi nelitum dak Depani arat pen itum chinglangsi konatsi sorkari alongle di, longle khali doma pu langsi, hadak kene Bornirja along, hadak longle theklonglo, hadak pen theklong pen hadak nelitum along team visit lo, Land and Revenue EM Amarsing Tisso, lapen Art and Culture EM Surjya Rongphar, lapen local MAC, lapen EM Mukut Mahanta, lapen dak Forest lo ACF, lapen ARO, lapen gute nelitum hadak inspection adim langdamlo, adim aklonglo, alongle abang ke nelitum aphan nangpipo pulo. Seta nelitum pan ta panlo, officially abang ke nelitum aphan non pusitame allotment abang longlelang. Lasi nelitum kagos pen abang ke. Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Unity, Victory and Prosperity Rally 2023, 12 number Phuloni constituency along ta paman pon. Pini niphai 11 Matijong achiklo lakha 12 number Phuloni constituency keparlo Tarabasa pathu aklam along Unity, Victory lapen Prosperity Rally amei kepadopon. Karbi Anglong Autonomous Council pen chepatirpi ponsi Unity, Victory and Prosperity Rally along tin constituency along ta paman ponlo. Lasonsi pini sitame 12 number Phuloni constituency along tame labangso amei padoponlo. Lasonsi labangso Unity, Victory and Prosperity Rally amei along manpeng alohi aman pen kachetongdun lake Honorable Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Bokajan MLA Doctor Numal Momin, Assam MLA Bidya Sing Engleng, Diphu MLA Dorsing Ronghang, Howraghat Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso, anparta EM, MACs, VDCs pen chenglok manpeng kedo atum anta chetongdunlo. Lapen lapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi Phuloni Model Hospital ingpuponlo. Adunthu Circle Office asai hem kimi sitame ingpulo. Lasonsi ako Center Market sep sitame ingpuponthulo. pangrumpet pen son thom a development Phuloni havar aphan ingpupilo. Doctor Tuliram Ronghang pen Phuloni arat aphan kethanpon ke non ningkan phli angbongsi Karbi Anglong development asai do-an ta pachun-etpo. Lapen Karbi Anglong East, West mate atok ano do-an ta development akam pale-etpo. Lapen Phuloni constituency Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing aphan ako jakong tame pidun thunang lang puta Phuloni arat aphan choningri tekang. Anparta labangso Unity, Victory and Prosperity Rally amei along BJP aphan ning kachethe pen kachepa-okdun kadokave bang 500 atum Congress, APHLC lapen kaprek kaprek asong pen chepa-okdun. Sonsi labangso Unity, Victory and Prosperity Rally along armu chetongdun lake bang 500 sose armu chetongdun. Lapen mei tame mesen pen pachunponlo. Ponji laso rat ameipi pini dak lo. Laso rat ameipi along pachetonsi pini dak Howraghat along tame eme kacheleng laso operation center abang dak ponlo, theater abang ponlo. Lapen ke dak Phuloni along kuti kethom sose ningkan isi angbong ladak klemponlo lake market set. Lapen ke ako dak 30 bedded hospital, model hospital la 7 crores atangka lekai, ladak dak pini puponlo. Pen chenglok akaprek kaprek asai angdeng dak klembomlang. Lapen ke dak pini laso amei along ye Team Karbi Anglong aphan aning kachethe pen kevang ASDC lapen APHLC lapen Congress atum pangrumpet pen don 600 sose abangphu bangphi atum pini BJP along nangchepa-okdunlo. Lapen ke akaprek kaprek asai angdeng dolang, la kachotiki atum, kachotiki arat atum aphan lahai belek belek a scheme do, la spray machine pen chenglok, self help group atum aphan chenglok, lapen laso aphrang abang ke la phurui the chili, hanjang achili, lapen motolma achili, lahai ke aphrang si pi-etlo, lasi pini abang ke official si ron. Oh sir, hala venture school than abang teman bai nong longle rek laso. La non klembomlo, process bomlo, prapjin pen kelongji aphan si bor-i ponbomlo. Latum ke quarterly si vang vang mati. Lasi non abang ke process bomlo. Lapen hala 192 atum anta SU abang clearance lo, atum anta dong halong. Head teacher atum. Phuloni pen Longmomon Ingti Kathar report, North East Karbi Live. Tangte pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, kadokave aphanta kurvangthu lapen tome thakme, kardom.